ПӀераскан дийнахь кешнашка вахар лаьцна хоьтту кхо. Кешнашка вахар, иза пайхамаран суннатах суннат ду. Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «فإنها», оцу кешнашка вахаро, «تذكركم», цо шуна дагадоуьйту шуна, хӀун доуьйту? «الموت», валар. Валар дагадоуьйту шуна боху хӀун ду аьлча, шу ойла тайо шуна цо, шу меттадало шуна цо, боху маьӀна ду цуьнан. Ткъа иза деза хӀума ду-кх иза, дика хӀума ду-кх иза тӀаккха. Любой де дуй ахь лаьцча, муьлххачу дийнахь а кешнашка ваха хьуна мегаш ду. Понедельник, вторник, среда, четверг, пятница, суббота, воскресенье, цхьа а башхо яц. Амма вай а догӀуна пӀераскан дийнахь кешнашка бахар, и Ӏадат лаьцна вай. Вай цунах Ӏадат дина, вай пӀераскан дийнахь кешнашка доьлху вай. И хӀунда доьлху вай пӀераскан дийнахь кешнашка? Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن من أفضل أيامكم». Деношна юкъахь уггаре деза де хӀун ду аьлча, «يوم الجمعة», пӀераскан де ду боху. ПӀераскан де боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, деношна юкъахь уггаре деза ду и боху. Уггаре деза де ду боху иза. КӀиран денош дуй вай? Царна юкъахь уггаре деза де пӀераскан де ду боху. Кешнашка вахар иза а деза ду, дика хӀума ду. Пятница де иза а деза де ду. Ахь дика хӀума дезачу дийнахь дахь, и дика хӀума дуй кхин а чӀогӀа дазло-кх. Цундела и деза де долу дела, иштта догӀуна цу дийнахь дахар Ӏадат лаьцна-кх вай. Дала къобалдойла массеран а. Дала шен дуьхьа дойла вай цига дахар а.